Bonglong pusi kachini lapen ke alangli ke ilitum chethan masi nangnelo, ilitum aphan nangpangnek, ilitum aphan nangpachebohong kadokave ta alangli helo. Lasi ning chengsampik anlo alangli aphan kachetong pen. Lasi sir, nangli la ilitum la pining Sertalin asengkan along kopi koson keprek thekpon longlo lapen ke rat aphan kopisi nangli pachini ponji? Keprek mane preklo, athe la peningkan ningkan phokep kepleng Sertalin Katalon. Laso along abang rat atum aning samlo, rat atum abang nangchetonglo, nangchelanglo. Biswanath ariso atum daksi dopetlo kadokave ta. Lapu dei kardom ho, lapu do nanglitum ahin pen rat aphan kapachiniji alam. Nelitum dak kevang pen langponlo, prekdak prekdak ason thekponlong lapen te ining sitame arongpik an. Anuttin sitame ladak va-iknon apor chipi pen ali along sitame chipidun sinang. Kardom, aphrangsi kadokave aphanta neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Katalon kardom nangpajir-iklo, kardom. Kedamtang video along nanglitum penang an kanghon nangpidun lasi chorolo. Halaso ahut abang neli kevangsi nangpaklang cholo. Lasi non abang ke neli ladak nelitum la Biswanath ke CS zone atum alongsi dolo. Non asapso nangpaklang ponpo lapen ke pini abang ke labangso Taralangso aklam arlo along kopi koson dongdoma lasi nangpaklang ponpo pulo, lasi nanglitum nanglangdun thuinoi, kecheng pen kejut an anke nangchinidunpo lapen ke pini abang ke arong dopikji, lasi non nangpaklang ponpo, la nelitum la ke CS zone mate la nelitum Biswanath a-zone atum aphansi nangpaklang ponpo, lasi to asapso paklangnoi lapu-an. Lake nelitum kenilo Biswanath a-zone la nelitum anat pen a-zone atumlo non chesik thaithailo, alanglitum non kekan damji aphan kedampo. Lasi lalo lapen ke ladak adim abang asapso paklang chomnoi, lake adimlo. Labang ke non la zonal atum kedo adim saiselo, lapu ta paklangnoi athak non. Theklonglo jo ladak abang nelitum adung kedo ke lake Malidor ke CS zone, anpar ke ladak Nagaon ke CS zone ta do. Lapulo chitebok parai paruilo, lapen ke non ladak angko nangpaklangdet pulotangte along along kaprek kaprek adim ta nangpaklang ponpo. Lasi to la video abang la kecheng pen ha kejut an nanglangdun thuilo pulotangte nanglitum nangchinidunpo lapen ke pini a-video abang ke langmepikji lapen ke arong dopikji. To tangte langthu sinang aphrang le. Lake nelitum Biswanath zone along non la kekan kachepatedunji atum saidelo. Lasi asapso la mohor abang nangpaklang chompo lapen ke kadokave ta chethik thailo non alanglitum kekan kachepate kedunji aphan kadokave ta chesik dingdinglo jo. Langthuinoi asapso. Ke lapu ke kom. Chinine lang pusi Facebook along kom pu laso amen ke. Kom. Non dambomlo netum, haladak la kosonlo, la traditional kekan kachepate chong kachingnang lahoi kelangdunji aphan dambomlo, lasi nanglangdun monoi kadokave ta. Lasi pini video ke arong dopikji, la non neli asap o anerlo a-view abang si nangpaklangpo. Ladet mo ajo ta kaprek nangpaklang thupo, lasi nanglangdun bomnoi, dambomlo non abang ke. Non abang ke nelitum ladak kosonlo, Singmirjeng achatai along nangle-etlo. Non ladak kosonlo, chong chingnang chepate bomlo, lasi non netum la Biswanath ariso atum daksi dopetlo kadokave ta. Lapu dei kardom ho, lapu dolo, lapu Ronghang sangho, neli korte lapu dolo, lata neli korte matlo, lapu ta dolo, lata ako neli korte matlo pu abang ke Ronghang. Anke lasi non netum daksi dolo, lasi non abang ke nanglitum aphan la ilitum Karbi traditional la chong chingnang abang si asapso nangpaklang ponpo, late lote akaprek adim ta nangpaklang ponji aphan bor-ipo. Lasi to kadokave ta langbom tha dei, ma koson. Da. Singmirjeng achatai lo dei hala ke jo. Lahai atum mai kachepateji atum saidelo. Lapen ke dak abang ke ahongjai lo. Thepik an. Tiki la zone atum abang asapso pachesik abangke chelang pusi pu, lasi puthot kachepate pon thuji lake Meghalaya Havar Amei ahin pen. Laso pen aphi chesik mek pen kedo nangji lake Langlokso Havar Amei. Non ladak neli ladak kosonlo la, ilitum jutang lahoi kosonlo kekan ahormu lahai chepate bom alongsi dolo. Lasi non neli dung do la, nanglitum kadokave ta chinilo, nongnam chethangklong chethangklong, ilitum Karbi entertainers ke kadokave ta lang. Lasi neli nanglitum aphan pachechiniji alam asi avedetlo. Lapu ke akehaipi Sevaris Teronpi lo, lapen ke pu akehai Borlangne, alanglitum ke chethangklong chethangklong lo, akehaipi atumlo, lasi ning arongpik anlo. Kosonlo nanglitum labangso ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Katalon along nangkedun pen, nanglitum ahin pen rat aphan kapachiniji alam? Nelitum dak kevang pen langponlo, prek dak prek dak ason hekponlong, lapen te ining sitame arongpik an. Anuttin sitame ladak vai-iknon apor chipi pen ali along sitame chipidun sinang, lalo. Lalo, lasi nanglitum ta nangkeledunde atum an sitame apor dolang, nangdunpo pusi ning chetelo. Lapen ke nangli ahin pen asap ola neli viewers atum aphan, ilitum la kosonlo Sertalin Katalon aputhak pen pine asapso. Lalo, pini aningkan abang ke kacheprek ason sitame do-olo, lasi kadokave atum sitame vanglo, ning cheparong-ot, lalo ke lapu nangli channel koson amen? Raju Rongpi Official. Raju Rongpi Official along ta support dun nang lapen mama subscribe dunde atum an ke subscribe dunnon. Lasi chorolo nanglitum banghini aphan ta ning arong parlo kachetong long apot, lasi puthot chetong thu longpo pusi ning aronglo. Lasi nanglitum kadokave ta ansose labangso video along kejut an nanglangdunlo pulo tangte nangchinidunpo, lasi langbomnoi kadokave ta. Hojai KCS zone versus Nihang Dhansiri KCS zone. Hojai KCS versus Bom angbom jo lapu sar pen chetonglok, nanglitum kadokave ta chinilo, ilitum ke alangliphan bihek pen Bonglong pusi kachini, lapen ke alangli ke ilitum chethan masi nangnelo, ilitum aphan nangpangnek, ilitum aphan nangpachebohong kadokave ta alangli helo. Lasi ning chengsampik anlo alangliphan kachetong pen. Lasi sar, nangli la ilitum la pining Sertalin asengkan along kopi koson keprek thekpon longlo, lapen ke rat aphan kopisi nangli pachini ponji? Keprek mane preklo, athe la peningkan ningkan phokep kepleng Sertalin Katalon. Laso along abang rat atum aning samlo, rat atum abang nangchitu lo, nangchelang lo. Itum culture kelun kekan abang chenglok. Ko-an ne itum arong bong pen kedo. Lasi lason thakthak si aningkanvang nangchitudunver asonte nelitum lo. Ansi pini dui. Kalang, kalang. Chorolo lasi sar aphan. Ilitum ke alanglitum movie kelang, alanglitum funny video kelang pensi ilitum ke kethelo lasi. Kaike ta tengne alanglitum apharman ke ilitum kaike ta ili ning alongsi dimak along doverji. Lasi chorolo sar. La-an apor nangchipidun thek apot. Chorolo. Kardom. Non asapso lapu vangbom vangbom pen jo nangkejui aphan lapu vanglo, anparke dak nangpaklang ponpo, Department of School Education, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu to. Ladak labangso arlo kopi pitong done asapso nangpaklang ponji aphan neli bor-ipo. Ilitum apot zoom in pinangpo, dak achar abang nangpaklang ponpo. Arlo an abang damdelo, kedamji adim dopiklang. Lapen ke nangpaklangji adim nangtum aphan dopiklang, dak pensi asapso nangpaklang ponpo. Family do. Lake nongve netum kachethatji avo lo. Anam chetontedet masi pamu pen ta lang prong prang lo, non anam pacheton pen lasi chethat lo.